Shabbat Shalom and welcome to everyone both here in person and online. Should anyone wish to sponsor a Shabbat service, to celebrate a simcha, or simply to support the congregation, please contact the synagogue office. Please note that recordings of all our past Shabbat and festival services are available to be viewed on YouTube. And this evening the Shabbat candles will be lit by Danny Jolson. As these candles give light to all who behold them, so may we, by our lives, give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we in our own day be among those who kindle light. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik neh shel Shabbat. Amen. You may be seated, and we turn to page 129. May the door of the synagogue be wide enough to receive all who hunger for love, all who are lonely for friendship. May it welcome all who have cares to unburden, thanks to express, and hopes to nurture. May the door of the synagogue be narrow enough to shut out pettiness and pride, envy and enmity. May its threshold be no stumbling block to young or straying feet. May it be too high to admit complacency, selfish and harshness. May the synagogue be for all who enter the doorway to a richer and more meaningful life. And we turn to page 130. Lechuna ranana ladonai, naria letzur yishenu, nakadma fana betoda, bizmirot naria lo, ki el gadol Adonai, umelech gadol al kol Elohim, asher biyado mechkare aretz, v'to'afot harim lo, asher lo hayam v'hu asahu, v'yabeshet yadav yatzahu, oy nishtachave v'nichra'a, nichracha nifnei Adonai osenu, ki hu Eloheinu, v'anachnu am marito v'tzon yado, hayom im b'kolo tishma'u. And we turn to page 132. Sing to God a new song. Sing to God all the earth. Sing to God, bless God's name. Proclaim God's victory day after day. Tell of God's glory among the nations, God's wondrous deeds among all peoples. For the Eternal One is great and much acclaimed. God is held in awe by all divine beings. All the gods of the peoples are mere idols. But the Eternal One made the heavens. Glory and majesty are before God. Strength and splendor are in God's temple. Let the heavens rejoice and the earth exult. Let the sea and all within it thunder. The fields and everything in them exult. Then shall the trees of the forest shout for joy at the presence of the Eternal One. For God is coming. For God is coming to rule the earth. God will rule the world justly and its people in faithfulness. We turn to page 135. God enthroned on cherubim is sovereign. Peoples tremble, the earth quakes. God is great in Zion and exalted above all peoples. They praise your name as great and awesome. God is holy, mighty ruler who loves justice. It was you who established equity, you who worked righteous judgment in Jacob. Exalt the eternal our God, and bow down to God's footstool. God is holy. Exalt the eternal our God, and bow towards God's holy hill, for the eternal our God is holy. Page 136.
Havul Adonai kavod vos, Havul Adonai kevod shemo, Ishtachavu Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, el hakavod hirim, alon Nile maim rabim. Kol Adonai b'koch, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Yeshaver Adonai et arzel halvanon. Vayakitem kemo egel, Levanon v'Sirion kemo v'Remim. Kol Adonai chotzev lehabotesh, Kol Adonai yachil midbar, Yachil Adonai midbar kadesh, Yachil Adonai midbar kadesh. Kol Adonai yachol el hayalot, v'yechesov yeharot, v'heichalo kulon hekavod. Adonai lama bol yashav, v'yeshev Adonai melech leolam. Adonai oz le'amo yiten, Adonai yevarech et amo v'shalom. Page 138, Full Chadodi. Adonai
Before you're seated, we're going to carry out this ancient tradition that we started about 2 months ago of greeting each other in the shul now. You made it. Welcome back from Dunstrow. How are you doing? Let's do this properly. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. I'm sick, so I'm doing it. Do me along. Do me lang, my brother. I'm sick, I shouldn't say something. You know I know it. Lydia, you know I know it. I know it. What do you say? מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך, חסדך, ואמונתך בלילות, בלילות. טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. כי שימחתני, שימחתני אדוני בפועלך, בפועלך. במעשה ידיך רנן, רנן. מחשבותיך, מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. איש בעל לא ידע, וכסיל לא יבין עצות. צדיק אתה מה יפרח, כארז בלבנון ישגה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולתה בו. And we rise now and we turn to page 144 for the Chatzi Kaddish. יתקדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב. ואימרו, אמן.
שמי רבה מבורך, לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה ואמרו אמן. You may be seated, and we're on page 148. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv aravim, b'chokhmah potech sha'arim, v'tvuna mesaneh etim, u'machalif et hazmanim, u'mesader et hakochavim b'mishmorotaim barkia kirtzonu, borei yom v'layla, גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, על חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם, בית ישראל Techa
turn to page 152 and we rise as we recite the watchword of our faith. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך. ושיננתם לבניך ודיברת בם. בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. You may be seated. Page 156. All this we hold to be true and trustworthy for you, for us, beg your pardon. You alone are our God, and we are Israel, your people. You are our sovereign and Savior, who delivers us from oppressors' hands and saves us from tyrants' fists. You work wonders without number, marvels beyond count. You give us life and steady our footsteps. You performed miracles for us before Pharaoh, signs and wonders in the land of the Egyptians. You led your people Israel out from their midst to freedom for all time. When your children witnessed your dominance, they praised your name in gratitude, and they accepted your sovereignty. Moses, Miriam, and all Israel sang to you together, lifting their voices joyously.
ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Grant, O God, that we lie down in peace and raise us up, our sovereign, to life renewed. Spread over us the shelter of your peace. Guide us with your good counsel. For your name's sake be our help. Shield and shelter us beneath the shadow of your wings. Defend us against enemies, illness, war, famine, and sorrow. Distance us from wrongdoing. For you, God, watch over us and deliver us. For you, God, are gracious and merciful. God, our going and coming to life and to peace evermore. Baruch atah Adonai, hapores sukat shalom aleinu, va'al kol amo Yisrael, va'al Yerushalayim. We turn to page 162. V'shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, la'asot et ha-Shabbat לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימי מסע אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. The people of Israel shall keep Shabbat, observing Shabbat through the ages as a covenant for all time. It is a sign for all time between me and the people of Israel. For in 6 days God made heaven and earth, and on the 7th day God ceased from work and was refreshed. And we've arrived at the Amidah, or the Tefillah, and that is on page 164, and we all rise. Adonai sefatai tiftach ofia kiteilatecha. Adonai sefatai tiftach ofia kiteilatecha. Baruch atah Adonai
Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Velohei Leah. וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה. ונאמן אתה להחיות הכל, ברוך אתה אדוני, מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. אתה קידשת את יום השביעי לשמך, תכלית מעשה שמיים וארץ, וברכתו מכל הימים, וקידשתו מכל הזמנים, וכן כתוב בתורתך. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבענו מטובך, ושמחנו בשועתך. ותהה ליבנו, ותהה ליבנו, ותהה ליבנו לעבדך באמת. ותהה ליבנו, ותהה ליבנו, ותהה ליבנו לעבדך באמת. די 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 הוי די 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 ותהה ליבנו, ותהה ליבנו, ותהה ליבנו לעבדך באמת. ותהה ליבנו, ותהה ליבנו, ותהה ליבנו לעבדך באמת. והנחילנו אדוני אלוהינו, באהבה וברצון שבת קודשך. וינוחו בה ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ותהילתם
Adonai hamachazi shchinato leZion. Page 176. Modem אנחנו לך, שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד. צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור. מודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקדות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים. הטוב כי לא חלו רחמך, והמרחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם שמך, מלכנו תמיד לעולם ועד. וכל החיים ידוך סלע, והללו את שמך באמת. האל ישועתנו ועזרתנו סלע. ברוך אתה אדוני, הטוב שמך ולך נאה להודות. And we can be seated now for a moment, silent meditation. This week we begin reading the second book of the Torah. And in this first parasha, Parashat Shemot, we meet the God of Exodus, a God who champions life and brings about liberation, infusing new hope and possibility into the world. The book of Exodus tells a story of the way from enslavement to freedom, from liberation to revelation. It is a ballad of hope that echoes across the generations, the promise of freedom and transformation sung to those who live under the weight of oppression. In Exodus,
Adonai is revealed as the God of history, who is seen as the power to liberate the oppressed. There is no knowledge of Adonai except through his activity on behalf of the weak and the helpless of the land. Demonstrated in Exodus is the idea that there is a greater force at work in the world than the decree of any Pharaoh or any temporal leader. The clear message of God found in the book of Exodus is that those who are born into slavery need not die in slavery. Parashat Shemot begins with an explanation of life under the tyrannical and brutal rule of the Pharaoh. We learn that the Israelites were gradually stripped of their freedoms and forced to perform hard labor. We learn that Pharaoh wished to stamp out new life, and with it the possibility of a future for the Israelites in Egypt. To prevent Israelite numbers and influence, Pharaoh ordered the drowning of all male Israelite children. It is against this backdrop of violent repression, of living without hope, that God enters the story. God hears the Israelites' cries and commands Moses to go to Pharaoh to demand their freedom. When Moses asks God who should he say sent him to bring the Israelites out of Egypt, God reveals a new name, Eheyeh Asher Eheyeh. It's derived from the verb to be. God's new name translates into a declaration of an infinite being. I am that I am, or I will be what I will be. When Moses announces God's presence in Egypt, he speaks into being a new world order, one which threatens to upend the hierarchy on top of which Pharaoh sits. In Egypt at that time, some lives seemed more worthy than others. In Exodus, liberation is a historical reality, born in the struggle for freedom in which an oppressed people recognized that they were not created to be seized or bartered or auctioned. Inherent in God's name, in God's world order, is a statement about human life. This ethic of liberation and of life is woven into the fabric of our tradition and our texts, appearing and reappearing as a source of theological and moral knowledge coming out of a lived historical experience and memory. For those who find themselves powerless, God offers a vision, a hope for a life beyond Egypt, one in which all people can thrive, flourish, and die free. And I now call forward Tony Rubin to make Kiddush. And that can be found on page 122. And we all rise. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. בורא פרי הגפה. Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצוונו, בשבת קדשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קדשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. L'chaim. We now turn to page 586 for the Aleinu, and we can stay standing. And I call forward John Paul and John Britton to open and close the ark for us.
לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמענו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומשב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום ושבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת יוד. Eternal God, we face tomorrow with hope made stronger by the vision of your realm, a world where poverty and war are banished, where injustice and hate are gone. Teach us more and more to share the pain of others, to heed your call for justice, to pursue the blessing of peace. Help us, O God, to gain victory over evil, to bring nearer the day when all the world shall truly be one. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. You may be seated. And we turn to page 595. There are stars up above, so far away we only see their light long, long after the star itself is gone. And so it is with people that we loved. Their memories keep shining ever brightly, though their time with us is done. But the stars that light up the darkest night, these are the lights that guide us. As we live our days, these are the ways we remember. And this Shabbat we remember Barry Stransky, father of Alon Stransky, Ruth Lipson, mother of Julian Lipson, Freda Smith, mother of Karen Law, Elias Chatskalovitz, father of Raymond Chatskalovitz, Tzipora Amaris de Beer, daughter of Chris and Lydia de Beer, niece of Gershon and Elaine Talyard, and cousin of Abigail, Aryeh, and Elazar. From Beit Menorah in Pretoria, Izzy Giddish, father of Rodney Giddish. Milton de Miranda, husband of Daniela and father of Joshua de Miranda.
Those who passed away recently: Leslie Miller, mother of Craig, Brett, and Garrett Miller. We also remember those who lost their lives in wars and those who have no one to remember them. And if anybody has any name to add. And we rise and we turn to page 598 to recite the Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'yalma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon, u'v'chaye d'chol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah muvarach l'olam ulalmei almaya, yitbarach v'yishtabach, v'yitpa'ar v'trumam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitalei v'yitalal, shmei d'kudesha b'richu. Leila min kol bichata v'shirata, tushbachata v'nechimata, damiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shmaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imrumav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say amen. You may be seated. Thank you to everyone who joined us for the service and those that participated. The academic year for the Ched and RTJ classes will resume the week beginning the 22nd of January, and the teachers will be in touch with students to finalize the timetable. The festival of Tu B'Shvat, the New Year for Trees, will be celebrated on Sunday evening, the 5th of February, here at Beit David. We will be joined by our sister congregations from Gauteng. Although a minor post-biblical festival, Tu B'Shvat has its roots in the Mishnah. However, it articulates the biblical concern with trees, harvests, and the natural world, and has special significance now at this time of ecological degradation and climate change. We hope to see all our congregants on Sunday, the 5th of February at 5 p.m. for a prayer service for the environment and a celebration of our natural world. There will be a light brucha before the service. As many of you have been asking about the return of Rabbi Shimon Nikitenko, I wish to convey the following from the Management Committee. Rabbi Nikitenko returned to Germany in December of 2022 for his ordination at the Abraham Geiger Institute. We were confident that he would return to South Africa in January 2023. We have, however, encountered some challenges regarding the issuing of a visa for Rabbi by the South African authorities. The stumbling block seems to be that Rabbi holds a Belarusian passport and cannot apply for a South African visa from Germany on a Belarusian passport. We are working tirelessly to resolve this bureaucratic obstacle. We have requested the assistance of Wendy Khan, the National Director of the South African Jewish Board of Deputies, among other influential people, and everyone has been actively assisting us to get Rabbi back to South Africa to take up the position of Congregational Rabbi at Beit David. The unveiling of the tombstone of Amaris, daughter of Chris and Lydia de Beer, will take place this Sunday, the 15th of January, at 12:30 at West Park Jewish Cemetery, and the congregation is invited to attend and offer support to the family. We conclude the service with the singing of Adon Olam on page 625. Yes.
Just two more things and then I'll let you go. I would just like to wish our dedicated security officer, Gerald Sobel, a very happy birthday from us all. He does a sterling job every Friday. Happy birthday, Gerald. And I'd like to invite Julian Lipson to make motzi for us. Julian, can you make motzi for us? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Amen. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom. Hey, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom. Shalom, Shabbat shalom, Shalom u'varach, Shabbat shalom, Shalom u'varach, Shabbat shalom, hey, Shabbat shalom, hey, Shabbat, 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 Shabbat.